ans, fait son choix. Mentre progettavamo sempre, eravamo alla ricerca di fare il meno possibile di invadenza di disegno, ma solo la minima cosa che serviva a funzione. Ecco, questo era proprio l'esempio per dire meno di così non si può fare. Questa è l'origine della terza gamba. Ecco, terza gamba poi. Quello che rendeva essenziale l'oggetto era l'appoggiachiappe, diciamo fuori, e il punzone per terra, il bastone. La légèreté, la fonctionnalité et l'ironie de Castiglioni entrent et restent dans le catalogue Zanotta avec les fameux Servi, une série d'accessoires en production dès 1975. Poursuivant le succès de la table basse Servo Muto, on retrouve les projets précédents, Servo Fumo et Servo Pluvio, qu'il avait créés pour la brasserie Splugen de Corso Europa à Milan. Il y en aura d'autres tout en devenant la seule famille parmi les produits de Zanotta. Pour certains, il s'agit d'un projet sans fin. Il nome Servomuto è un termine praticamente dell'Ottocento che non si usava più e ora ho ripristinato questo nome che mi piaceva molto e piacque moltissimo anche ad Aurelio Zanotta. Negli anni 60 non c'era come oggi l'abitudine di chiamare un oggetto con un nome di fantasia. Usavano tutti un numero. L'idea dei nomi invece pare che sia stata veramente un'idea vincente. J'ai toujours cherché, inventé et produit des objets qui n'étaient pas nouveaux d'une manière superficielle. Je ne cherche pas des objets à la mode. La mode n'est que de l'orthodoxie et l'orthodoxie fait partie du passé. Ce que j'ai toujours cherché, c'est aller plus loin, être tourné vers l'avenir. Cette sensibilité au changement amène Aurelio à accepter les provocations et à s'ouvrir à l'avant-garde culturelle. En 1983, en collaboration avec l'atelier Alchimia, Zabro ouvre ses portes. C'est une fabrique expérimentale finalisée dans la sauvegarde des traditions artisanales et à l'étude des nouveaux langages. Lo Zabro, io l'avevo inventato io quella media, perché è un insetto che mangia il grano, difatti poi ci ha dilapidati. Però è anche Zabro, Zanotta Brother. Zabro certamente non è stata un'operazione legata al denaro, è stata un'operazione probabilmente legata allo spenderlo. E pertanto pura sperimentazione, specialmente linguistica e anche tecnologica. Zabro è nato anche questo un po' attraverso il rapporto che si era instaurato tra Zanotta Mendini e Sandro Guerriero di Alchimia. Questa idea di lavorare su degli oggetti che estremizzavano l'idea della decorazione, il linguaggio stesso dello studio Alchimia di Mendini e di altre persone vicine, è risultato in una delle prime esperienze, direi, di non so come chiamarli, non li chiamerei arte e design perché non era esattamente questo l'approccio. Però in qualche modo erano dei pezzi unici, si puntava sulla rivalutazione dell'artigianato. Zanotta credeva molto nella rivalutazione dell'artigianato. Stavano scomparendo i grandi mercati di massa e il mercato si stava frazionando in nicchie, come dicevano gli esperti di marketing, e quindi per operare nelle nicchie bisognava fare dei prodotti molto selettivi che avessero una forte carica espressiva. L'expérience Zabro amène à la création de Zanotta Edizioni en 1989. C'est une collection à mi-chemin de l'art, de l'artisanat et du design, pièces d'auteur en édition limitée. Ici, on retrouve les œuvres de Munari, Mendini, Sottsass, Dalisi, ainsi que des objets contemporains. Very Round,
le siège dessiné par la Danoise Louise Campbell, rencontre un grand succès et remporte en 2006 le Good Design Award. Aujourd'hui, on le trouve dans la collection de 10 musées. Une fois encore, Zanotta utilise pour le réaliser une technologie utilisée jusqu'à présent dans l'industrie automobile. Very Round est fabriqué avec des plaques d'acier légères et aériennes comme du papier. So this chair has nothing to do with function. I'm sitting in it right now, but I don't sit in it very often because I was working in a completely different direction. It looks like a chair, but it's not really a chair, it's a sculpture. I work towards making a piece of beauty, and then it's up to people to say whether it worked or not, but that was what was important for me. And ignoring all the rules of what a chair is supposed to do is a wonderfully liberating way to work. When I first met with Zanotta, I flew down to Milan with a little box with paper models of this chair that I'd cut by hand. After sketching, this piece cannot be made from a drawing. I had to sit and work physically with paper, so many days of slow cutting and making lots of different models until I had the shape I wanted to make. And the beauty of working with this company is we don't speak the same language. They went, Bella. I think this chair is for indoors, outdoors, or the moon. Anywhere really. It fits everywhere and nowhere. On parvient au 3e millénaire et l'innovation formelle et technologique est encore au cœur de la maison de Zanotta. L'entreprise est devenue une enseigne internationale, distribuée dans 60 pays. Elle compte bien plus de 200 produits en catalogue, dont nombre d'entre eux sont des classiques qui tiennent depuis 25 ans. Et les pièces exposées dans les collections permanentes sont encore plus nombreuses. 284 œuvres disséminées dans 46 musées, du MoMA de New York au Centre Georges Pompidou de Paris, du Design Museum de Londres, au Musée des Arts et Métiers de Berlin, du Vitra Design Museum à Weil am Rhein, au Musée d'Art de Tel Aviv. Sans trahir ses origines, Zanotta a voulu et su se renouveler sans cesse tout en suivant son parcours entre recherche, innovation et sensibilité aux changements sociaux, fil conducteur soutenant la réalisation du catalogue. When Martino Zanotta asked me to work, I thought it was a beautiful opportunity. Zanotta was always one on my list to try and work with. It was one of the great, cultural companies of Italy. Zanotta comes with an expertise in technology which is very strong. That's what I really love. When you give them an object, you give them a product, an idea, you work with the technique office, and you know that you have your object in good hands. One of the great things about working with Zanotta is that they really pay a lot of attention to the details and the quality and invest substantially in the technology. Il prodotto Zanotta è un prodotto che riesce a dialogare senza problemi sia con uno stile estremamente contemporaneo oppure con uno stile invece più classico, senza una problematica di linguaggio all'interno di diverse tipologie di abitare. There are several fine reasons to be working with this company and that make me feel proud to be in this collection. Obviously, there's the history and the level of quality of all the products made. They value art, design as an art, not just as a commercial purpose. Tante aziende magari hanno un designer di riferimento che gli segue buona parte della linea o che gli fa anche da art director, mentre noi abbiamo sempre cercato di utilizzare la capacità di ogni singolo personaggio per darci un contributo, ma siamo noi quelli che tirano il filo logico e quindi che fanno le scelte di fondo. Non c'è un'identità con un designer o con uno stile. Siamo eclettici da questo punto di vista e diversi dagli altri perché non è facile che ci sia un'altra azienda che abbia il nostro range di designer e la nostra unicità come capacità di proposta. Ce n'est pas le designer qui compte, c'est l'objet. La bonne pièce trouve son marché, disait Aurelio, et Martino le répète encore aujourd'hui. Le côté éclectique et le côté transversal s'entremêlent. Une culture de l'habitat qui se mélange aux succès commerciaux. Des pièces et des meubles qui sont à la fois des œuvres d'art et des objets fonctionnels. Des parcours divers qui se croisent lorsque derrière le produit, il y a un projet sensé.
On le voit bien avec la chaise Lia de Roberto Barbieri de 1988. Réalisée sous pression, c'est une évolution de la technique utilisée par Enzo Mari pour Tonietta. Un seul élément compose le pied antérieur et postérieur, ainsi que le dossier. C'est une des pièces préférées du public grâce à ses formes neutres. Ces 10 dernières années, les lignes essentielles de Barbieri créent beaucoup de chaises. Le confort et la flexibilité en sont les traits communs. Zilli 2002, Lea 2003, Isa 2004, Lio 2005, Ada 2007, Talia 2008, jusqu'à Kate en 2008. Elle est 100% plastique, solide et légère, empilable, indiquée pour l'intérieur comme pour l'extérieur. Il fatto che mi sono dedicato molto alle sedie dipende un po' da vari fattori. Uno perché proprio mi piace come oggetto da disegnare. Poi perché in genere rappresenta un po' una sfida, perché è considerato un po' uno dei pezzi più difficili. Perché in un oggetto così piccolo deve riassumere la comodità, la stabilità, la leggerezza, il fatto che non debba essere poi tanto pesante. Insomma, è un pezzo complesso da disegnare. L'autre fil conducteur de l'histoire de Zanotta est directement lié à ses origines. Il s'agit de meubles capitonnés. Ils sont dans l'ADN de l'entreprise et peut-être est-ce pour cela qu'ils sont les plus vendus parmi les produits de Zanotta. Francesca, la cadette des enfants d'Aurelio, en est le designer et ils sont tous signés EMAF, l'atelier de conception de la maison. EMAF è l'acronimo di Eleonora, Martino e Francesca ed era un nome che aveva dato mio padre perché lui stesso disegnava dei prodotti e li siglava EMAF, li firmava EMAF. Sono 3 gli imbottiti firmati EMAF.